O kalama ala. O pini e kalama sina tan mi. Mi toki. Mi kute. O pen. Toki a, mi waso keli. Musi la, mi ante e toki tawa toki pona. Sina wile sona e ni. Musi seme, musi li ni, musi seta. Musi ni li, musi li pona nanpa wan tawa mi. Ni li sitelen open pi musi ni. Kon pi toki Nion pi toki Inli li sama ala. Ni li sona pona. Toki Nion li toki e ni: Ilo musi lili, toki suli pi jan Seta, ma telo pi sitelen lape, kepeken kule, tan kulupu musi Nintendo. Toki Inli li toki e ni: Toki suli pi jan Seta, jan Lin li pini e lape ona, kepeken kule, tan kulupu musi Nintendo. Mi pali e sitelen ni. Mi pali e sitelen tu tan ni. Mi sona ala. Sitelen seme li pona nanpa wan. Tan ni la mi pali e sitelen tu. Toki li pakala lili tan ni. Mi pali e ni lon tenpo pini mun wan. Tenpo kama la mi o pona e toki. Taso ona li awen pona. Jan Toluneko li pali e sitelen ni, sitelen jelo. Jan Toluneko li pali e sitelen ni, ona li sitelen sama. Ni li sitelen toki lili mute lon toki ale pi musi ni. Ona li jo e musi lon toki Nion, toki Inli, toki Tosi, toki Kanse. Mi pali e sitelen ni, mi o suli e sitelen. Mi pali e sitelen ni. Sitelen akesi li lon, sitelen waso li lon, sitelen soweli li lon, sitelen ante li lon. Ona a. Jan Toluneko li pali e sitelen ni. Ni li lipu jan. Ni li ni, lipu li toki e ni: Sina jan seme? Sina ken weka e jan, sina ken tu e jan. Ni li lipu nimi, sina ken pana e nimi si. Ona li toki e ni: Nimi sina li seme? Mi pali e sitelen ni kepeken nanpa nasa. Nanpa ni li pakala e lawa mi, taso mi awen pali. Lipu ni li jo e sitelen mute. Taso toki pona li jo e sitelen mute mute, la mi weka e sitelen mute. Ni li musi. Jan loje li toki tawa jan laso, sina jan laso lon musi ni. Ona li toki e ni: Sina lape lon tenpo suli, taso lape sina li ike. Ken la sina lukin e sitelen lape ike. Mi pali e sitelen pona kepeken sitelen lasina. Sitelen ni li sitelen ilo. Oh, that's neat. Ni li soweli. Ni li soweli sama. Ona li lon ma ante lili. Ni li soweli pi toki Inli. Toki Inli la ona li toki e ni. Mi kokosila lili. Ona li toki e ni: Grrr. Toki Nion la, ona li toki e musi, ona li toki e ni: Kon, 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 kakikuke kon. Ni li musi. Musi ni li lon ala toki Inli. Taso mi pana e musi ni tawa toki pona. Ona li toki e ni: Mu, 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 mami mu. Ni li musi tan. Suwi, suwi, Suwi. Soweli lili li lon. Soweli lili sike li lon. Ona li toki e seme? Ona li toki e ni. Mu lili, mu lili, mu lili, mu lili. Ilo toki li lon. Ilo toki li toki e seme? Ona li toki e ni. Mu ilo, mu ilo, mu ilo, mu ilo. Mu ilo. Sinpin li lon. Ona li toki e ma kasi ukuku, ona li toki e ma tomo soweli. Jan lili li lon, ona li toki e ni. Jan suli o, sina wile awen e mani sina la, o luka e nena a, e nena pe, e nena ta, e nena sele lon tenpo wan. Taso mi lili la mi sona ala. Sama la, tomo esun li lon, taso toki pona la, nimi esun taso li pona, esun, nimi tomo esun li nasa lili, taso nimi esun taso li lon la, walo mute li lon, ni li nasa lili tawa lukin, la mi o sitelen, mi alasa sitelen pona. Sina alasa tawa e kiwen la musi li toki e ni. Suli a, sina ken ala tawa e ni kepeken wawa sina. Mi pini ala e toki la toki mute li awen pakala. Tenpo kama la mi o ante e toki mute. Mi pini. Pona! Pona a! Ni li pona li suli li wawa.